ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. No ces yog zaj video kuv twb thaij tau sij hawm ntev ntev los lawm uas kuv tsis tau muab coj los xuv pov tseg thiab tsis tau muab coj los tso tawm. Lub sij hawm ntawd kuv kuj thaij tau ntau ntau zaj tab sis kuv muab xuv tag kuv kuj tseg qhov no xwb yom. Nej xav vim li cas kuv ho tseg qhov no kuj yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus na. Lub sij hawm thaum peb noj peb tus kwv rau tshoob no nram lub rooj nrad ces kuv tus txiv tsev nws yog tus txais qhua thiab txais cov khoom uas lawv muab tuaj pab noj tshoob ntawd yom. Ces lub sij hawm ntawd ces peb tus txiv ntxawm uas yog txiv Nyiaj Zeb, nws tab tom los muab khoom thiab na. Nws yog tus uas sawv piav yeev rau nram no, yog tus uas hnav lub tsho dub muaj ntsis laus uas hnav lub ris xiav xiav ntawd na yom. Lub sij hawm ntawd ces nws tseem nquag thiab tsis tau mob ces nws tseem sawv khov kho, nws tseem to taub tuaj noj tshoob nquag plias li no. Tab sis thaum peb noj tag ntev peb lub hlis tom qab xwb ces nws cia tau mob heev thiab tau ncaim peb mus lawm. Kuv ntseeg hais tias tej zaum lawv cov tub cov nyab los mus rau lawv tej ntxhais tej vauv los twb tseem thaij tsis tau nws ib zaj video coj los tseg li no na yom. Lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm muaj hmoo kawg nkaus uas kuv tsis tau xav hais tias yuav thaij nws coj los khaws cia na yom, tab sis xav hais tias thaij lub tshoob ntawd coj los khaws cia, tab sis ho thaij tau nws na yom. Ces kuj yog ib qho tias zoo kawg nkaus uas tseem khaws tau nws coj los cia na yom. Nws yog tus uas sawv ncig yuj yeev thiab tab tom pheej mus los mus los ntawm no. Tus uas sawv nram lub rooj ntawd mas yog kuv tus txiv tsev txais qhua na yom, ces nws tab tom sawv ncig yuj yeev ntawd. Nws kuj yog peb tus txiv ntxawm peb cov kwv tij txheeb txheeb kiag thiab na yom. Ces yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias kuv twb muab thaij tau ntawm no ces kuv yuav muab coj los tso khaws cia tom qab no tej tub tej nyuam lossis tej me nyuam lawv thiaj paub hais tias thaum ntej peb yog Nyiaj Zeb nws yog ib tug zoo li cas thiaj pom nws tiag tiag na yom. Ces thiaj li xav hais tias yuav muab coj los tso khaws cia tom qab no tej me nyuam tau saib. Yog li ntawd kuv thiaj thaij tau qhov no ces yuav muab coj los tso khaws cia rau peb sawv daws saib na yom. Yog tias nej cov nyab cov tub cov ntxhais cov vauv nej leej twg pom no los nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Qhov kuv thaij tau kuv tsis txhob txwm thaij nws yom, txhob txwm thaij tus kwv lub tshoob xwb tab sis mas ho thaij ncaj lub sij hawm nws tab tom los sawv piav yeev ntawd thiab ces kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus yuav coj muab khaws ua cim nyeem lossis khaws tom qab no tej me tub me nyuam thiaj paub hais tias yawg zoo li cas, ces thiaj tau muab coj los thaij khaws cia rau ntawm no.